as I introduce to you the celebration of the Passover, it is done in a way to commemorate, it's like to remember the death of our Savior Jesus Christ 2000 years ago. Wie ich anfangs sagte, feiern wir das Passover, das Passafest, um uns an den Tod unseres Herrn und Erlösers zu erinnern, welches vor 2000 Jahren fand. We are celebrating the real Lamb of God. Wir feiern das wahrhaftige Lamm Gottes. Israel celebrated their deliverance from the bondage in Egypt into the promised land. Israel feierte seine Befreiung aus der Gebundenheit in Ägypten in das verheißene Land. And God commanded them to keep the Passover forever. Und Gott befahl ihnen, dass sie dieses Passafest in Ewigkeit sich daran erinnern sollten. A natural animal was used. Ein natürliches Tier wurde benutzt. But Jesus became the spiritual lamb slain for our salvation. Aber Jesus wurde dieses geistliche Lamm, welches geschlachtet wurde für unsere Erlösung. And like I told you, it is the blood that speaks at the Passover. Und ich sagte euch, es ist das Blut, welches spricht beim Passafest. It's the blood that gives that signal that the spirit of death will not alight on you. Es ist dieses Blut, welches dieses Signal gibt, damit der Geist des Todes nicht über euch kommt. If the blood of lambs and sheep were able to avert death on the Israelites, then what about the blood of the Lamb of God? Wenn das Blut von Lämmern und Schafen in der Lage war, den Tod zu verhindern über dem Volk Israel, was ist dann mit dem Blut des Lammes Gottes? In Leviticus chapter 17 verse 11, the Bible says, it is the blood that makes atonement for the soul. Im 3. Mose da heißt es, es ist das Blut, welches die Sühnung gibt für die Seele. It is the blood. Es ist das Blut. And in Leviticus, meaning it was in the Old Testament. Das heißt, es war im Alten Testament. And the animal's blood had the capability. Das Tier des Blutes, das Blut des Tieres hat. Was enabled to redeem mankind from sin. War in der Lage, die Menschen von der Sünde zu befreien. But what about the blood of the Lamb of God, Jesus Christ? Mit dem Blut des Lammes Gottes, Jesus Christus. It is the blood of Jesus that we are remembering today. Es ist das Blut Jesu, woran wir uns heute erinnern. It is the death of Christ that we are remembering today. Es ist der Tod Jesu, an den wir uns heute erinnern. It is the suffering of Jesus that we are remembering today. Es ist das Leiden Jesu, woran wir uns erinnern. He never asks us to remember his birth till he comes. Er hat niemals gesagt, erinnert euch an meine Geburt. It's not written in the Bible. Es steht nicht in der Bibel. So Christmas celebration is not a command from Jesus. Jesus hat uns nicht befohlen, Weihnachten zu feiern. Neither is Easter a celebration of the kingdom of heaven. Noch ist Ostern eine Feier des Königreichs des Himmels. We celebrate the Passover. Wir feiern das Passafest. Human beings change the system and change the truth. Menschen haben das System und die Wahrheit verändert. And of course, the captain behind error is Satan, the Lucifer himself, who came to change times and to change dates. Und natürlich ist der hinter all diesem steht, hinter diesem Betrug, ist der Teufel, welcher gekommen ist, um die Zeiten und die Gesetze zu ändern. He does so that our mind will not be on the blood of suffering. The lamentation, the very pain of Christ, but to think of eggs and to think of bunnies. Damit wir nicht an dieses Leiden und an das Blut Jesu denken, sondern dass wir an Osterhasen und Ostereier denken. Celebrating Easter and seeing eggs, painted eggs, different colors of eggs and rabbits will never let you think of the real cause. Why Jesus Christ came to this earth to die for us? Und wenn wir uns nur an diese Ostereier, die schönen bunten Farben, an diese erinnern und darüber nachdenken, vergessen wir, weshalb Jesus auf die Erde gekommen ist. Christmas with trees and lights on them will never let us think of the suffering of Christ on that rugged cross on Calvary. Weihnachten zu feiern mit dem schönen Baum, der bunt geschmückt ist, der lässt uns nicht daran erdenken, was Jesus für uns getan hat. Even Christ, someone who was born, was not born in the best hospital in the world, but in an animal's manger. Und selbst Jesus, als er geboren wurde, wurde nicht im besten Krankenhaus der Welt geboren, sondern in einem Stall. So in that sense, Satan takes away our attention, our knowledge, our focus from the truth, and he diverts us. He makes sure that we will not think of the core reason why God sent his son to come. Und der Teufel nimmt unsere Aufmerksamkeit von dem wahren Grund, weshalb Jesus gekommen ist, hinweg. Bible says, all have sinned and fallen short of the glory of God. Die Bibel sagt, alle haben gesündigt und mangeln der Herrlichkeit Gottes. And Bible says that therefore God sent His Son as a gift, who comes to redeem us from sin, that we may get again the glory of God. Darum hat Gott seinen Sohn gesandt, damit er uns befreit von der Sünde, damit wir wieder Zutritt zu ihm haben. And the Bible says in Acts chapter 15, verse 18. In Apostelgeschichte Kapitel 15 Vers 18. It said, "Known unto God from eternity are all His works." Bekannt dem Herrn von Ewigkeit her sind all seine Werke. Known unto God from eternity. Bekannt dem Herrn von Ewigkeit her. In the everlasting realm, God.
Bible says he knows all his works. In der Ewigkeit, da wusste Gott bereits, was er tun würde. He knows the end from the beginning. Er kennt das Ende vor dem Anfang. And he knows the beginning from the end. Und er kennt den Anfang vom Ende. Nothing will miss God. Nichts wird Gott verpassen. Nothing can evade God. Nichts kann Gott überraschen. He knows you. Er kennt dich. That you will be here at such a time as this. Dass du hier zu solch einer Zeit sein würdest. Those who are gone are gone. Die, die weg sind, sind gegangen. Those who are gone underground are underground. Die unter den Boden sind. But as long as you are overground. Aber solange du oben bist. As long as you are here breathing, eating. Solange du hier bist, atmest, isst. As long as we can see you and feel you. Solange wir dich sehen und fühlen können. It means God has permitted it to be so. Das heißt, Gott hat es erlaubt, dass es so ist. But it's known unto God from eternity. Bekannt war es dem Herrn von Anfang. All his works. All seine Werke. And you are the handiwork of God. Und du bist das Handwerk Gottes. He created you. Er hat dich geschaffen. He made you. Er hat dich gemacht. After his own image and likeness. Nach seinem Bilde ihm ähnlich. And when you fell short of the glory. Mangel hat es an der Herrlichkeit. He sent his son to come and redeem us from the fallen glory. Sandte er seinen Sohn, um uns zu befreien von dieser Fall. So that we shall be restored again unto him. So dass wir wieder zu ihm kommen können. When there is no glory. Wo da keine Herrlichkeit ist. It means curse is ruling at that place. Da ist der Fluch. And God wants His glory to cover us. Gott will, dass seine Herrlichkeit uns bedeckt. He wants His glory to be like a crown on our heads. Dass sie wie eine Krone auf unserem Kopf ist. He doesn't want us to walk with cares. Er will nicht, dass wir mit einem Fluch gehen. That is why Jesus Christ received the crown of thorns on His head as a symbol of a curse that He alone wants to carry, so we don't. Darum hat Jesus Christus diese Dornenkrone bekommen als ein Zeichen des Fluches, dass er diesen Fluch trägt für uns. The cross was a symbol of a curse. Das Kreuz war ein Symbol des Fluches. Just like the crown that was made of thorns on His head. So wie diese Dornenkrone auf seinem Haupt. These are biblical symbols of curses. Das sind biblische Symbole des Fluches. And when God placed that thorn on His head, it means He took away the curse from you and gave you His glory, so that Christ will bear, yes, your curse on His head on that cross. Und als er diese Dornenkrone erhielt, da hat er deinen Fluch von dir genommen. And God says, I know you from the beginning, before even you were formed in the womb of your mother. Gott sagte, ich kenne dich von Anfang an, bevor du überhaupt in dem Leib deiner Mutter geformt wurdest. Known unto God. Bekannt dem Herrn. Are all His works. Sind all seine Werke. In eternity. In Ewigkeit. You are not just here by accident. Du bist nicht zufällig hier. He knows you. Er kennt dich. If you don't know Him, wenn du ihn nicht if you don't know yourself, wenn du dich selbst understand nicht that God knows you. Bist du hier Gott? Amen. God knows His children just like you know your children. God also knows His children. Gott kennt seine Kinder, so wie du deine kennst, kennt Gott auch seine Kinder. In 2 Timothy chapter 2 verse 19. In 2. Timotheus Kapitel 9 Vers 19. Bible said the solid foundation of the Lord standeth sure. 2:19, da heißt es, das solide Fundament des Herrn steht sicher. Having the seal. Indem er dieses Siegel that hat. The Lord knows those who are His. Der Herr kennt die Seinen. And therefore, anyone who names the name of the Lord, let the person depart from iniquity. Und jeder, der den Namen des Herrn kennt, sollte sich fernhalten von der Schuld. God has a solid foundation. Gott hat ein solides Fundament. And there is a kind of a banner on that foundation. Da ist ein Banner an diesem Fundament. And there's a seal. Das ist ein Siegel. And he has this written inscription. Da hat er diese Einschrift. That the Lord knows those who are His. Dass der Herr die Seinen kennt. If you are here and you belong to God, He knows you. Wenn du hier bist und du gehörst dem Herrn, dann kennt er dich. If you don't know who you are, wenn du nicht weißt, wer du bist, He knows who you are. Er weiß, wer du bist. He knows you. Er kennt dich. He created you in eternity. Er hat dich geschaffen in Ewigkeit. And manifested you in time. Und hat dich gezeigt in der Zeit. In the invisible world, God knew you. In der unsichtbaren Welt. Before you were formed, He knew you. Bevor du geformt wurdest. Before you were placed in the womb, He knew you. Bevor du im Leib warst. Before you were born, He knew you. Bevor du geboren wurdest. God knows even your end. Gott kennt auch dein Ende. And He knows the day of your death from this earth here. Und er kennt den Todestag von dieser there Erde. There is nothing that God does not know about you. Es gibt nichts an dir, was der Herr nicht kennt. Yeah, it's true that you don't know Him. Und trotzdem kennst du that ihn. That is why day after day He is uttering His voice for you to know who He is. Und Tag für Tag gibt er seine Stimme, um dir zu sagen, He's the God of ultimate knowledge. Er ist der Gott des ultimaten Wissens. And the Bible says that there's a solid foundation. Die Bibel sagt, es ist ein solides Fundament. And there's a seal on that foundation. Ein Siegel. And God is declaring. Und Gott erklärt. He said, I know those who are mine. Ich kenne die meinen. The Lord knows those who are His. Der Herr kennt die seinen. He will never exchange you for something that doesn't belong to Him. Er wird sich nicht austauschen mit etwas, was ihm nicht gehört. Bible says in the book of Romans chapter 8. Die Bibel sagt in Römer 8. Verse 29 to 30. Vers 29 bis 30. The Bible says, for those that He foreknew. In die er vorher kannte. Those that He, because He foreknew means He knew them before time. Das heißt, er kannte sie vor der Zeit. He knew them before they were manifested. Bevor sie sich gezeigt haben. So those that He foreknew. Die er vorher kannte. He also predestined them. Die hat er vorher bestimmt. It means He determined their future already, das heißt, from the past. Er hat ihre Zukunft bereits bestimmt aus der Vergangenheit. He foreknew them. Er kannte sie zuvor. And He predestined their life. Und hat ihr Leben vorher bestimmt. Therefore He also called them. Darum hat er sie auch berufen. Out of the wicked
world. Aus der bösen Welt. Out of sin and darkness. Aus der Sünde und der Finsternis. He called them. Hat er sie berufen? And what did he do to them? Was hat er mit ihnen gemacht? He justified them. Wie gesagt, er hat sie gerechtfertigt. He did not allow the sins of those he foreknew to be destroyed by their sin. So he justified them by the blood of his son Jesus Christ. Er hat nicht erlaubt, dass die Sünden dieser, die er vorher kannte, die zerstören würde, sondern hat sie gerettet durch das Blut seines Sohnes. And those that he justified. Und die er gerechtfertigt hat. When the Bible says you are justified. Die Bibel sagt, du bist gerechtfertigt. It means you are declared not guilty. Dann heißt es, du wirst als unschuldig erklärt. It doesn't matter what you have done. Egal was du getan hast. The moment you gave your life to Christ. Solange du dein Leben in Christus gibst. The blood of the Lamb forgave you all your sins, and a new page was open for you. Hat das Blut des Lammes dir all deine Sünden vergeben und eine neue Seite wurde. So that God will not remember your past anymore. So dass Gott dich nicht mehr an deine Vergangenheit erinnert. God remembers what you are doing right now by faith in Him. An das, was du jetzt tust im Glauben. So in the presence of God. Und in der Gegenwart Gottes. No principality. Keine Macht. No witchcraft. Keine Hexe. No evil spirit. Kein böser Geist. Can ever match to God's and accuse you before God for God to destroy you. It will not happen. Kann vor Gott treten und dich zerstören. Das kann nicht geschehen. Because God foreknew. Denn Gott kannte zuvor. And He also predestined. Und hat es vorherbestimmt. And He therefore called you out of darkness. Dich herausgerufen. And He has justified you. Er hat dich gerechtfertigt. By virtue of the blood of His Son Jesus Christ. Durch das Blut seines Sohnes Jesus Christus. And for those that He justified. Die Bibel sagt, die er those that He declared them not guilty. Die er als unschuldig bekannt. Not guilty. Nicht schuldig. You are not guilty. Nicht those that he said they are not guilty, right? I'm talking right now. Und die, von denen er gesagt hat, sie seien nicht he schuldig. He also glorified them. Die hat er auch verherrlicht. So you have gone through process. Du gehst also durch einen Prozess. God foreknew you. Gott kannte dich zuvor. He predestined you. Er hat dich vorherbestimmt. God knows you'll be here today. Gott wusste, du wirst God heute knows sein. You'll be in existence today. Gott wusste, dass du heute God knows Satan couldn't and cannot kill you. Until you hear what you are hearing from me. Und der Teufel kann dich nicht zerstören oder dich umbringen. Because he has already justified you. Er hat dich bereits gerechtfertigt. He has declared you not guilty. Er hat dich als unschuldig and erklärt. Satan can understand that. Satan kann das nicht verstehen. Satan cannot comprehend that. Satan kann das nicht because auch he knows the thing he caused you to do. Denn er wusste, was du getan he hast. Knows things that he used you to do. Er weiß, woher er für and den God hat, is looking at the blood of his son Jesus. Und Gott sieht das Blut seines and by looking through the blood of Jesus, he says he doesn't see a sin in you. Er sagt, er sieht keine Sünde in dir. Any corruption in you. Keine Korruptheit you are justified. Du bist gerechtfertigt. You are not guilty. Du bist nicht schuldig. So say amen. Amen. No, I cannot hear. See, some of you are too holy. That you are simple. You live in a holy life. Hey, only few say amen, amen. Nur wenige sagen amen. And may God bless your amen. Gott segne dein Amen. And some of them, I see, have not done nothing. Und einige, als wenn sie nichts getan hätten. You are not even excited that He has justified you. Du bist nicht einmal begeistert, dass er dich gerechtfertigt hat. Man, if you know wenn du weißt, what you have done, was du getan hast. Because your neighbor who is sitting by you doesn't know what you have done. Denn dein Nachbar, der neben dir sitzt, weiß nicht, was du getan hast. 10 years ago. Vor 10 Jahren. 3 years ago. Vor 3 Jahren. So a few weeks ago. Vor ein paar Wochen. Even yesterday night. Gestern Abend. Whatever. I tell you one thing that God says He has justified you right sagt, now. Er hat dich gerechtfertigt. You are justified. Du bist gerechtfertigt. What does it mean? Was bedeutet das? You are not guilty. Du bist nicht schuldig. Look at the neighbor's stranger. I say you're not guilty. Sag deinem Nachbarn, du bist nicht schuldig. I say look at your neighbor. Sag deinem Nachbarn. I think that when we speak this Ghanaian English, it doesn't work yet. Look at your neighbor. And tell your neighbor. I say you are not guilty. This Ghanaian imitated English, sometimes from British. It doesn't work. You say neighbor, church, power. If I like that, neighbor, I'm born. Say that, somebody. You are not guilty. Du bist nicht schuldig. You are justified by faith. Du bist gerechtfertigt im Glauben. Through the blood of the precious Lamb of God. Durch das Blut des wertvollen Lammes Gottes. And therefore glorification is your portion. Darum ist Verherrlichung dein Teil. Right now, what you are waiting for is the glory of God. Worauf du jetzt wartest, ist die Herrlichkeit Gottes. For those that He foreknew. Denn die er zuvor kannte. He also predestined them. Die hat er vorherbestimmt. And those that He predestined. Die er vorherbestimmt. He also called them. Die hat er berufen. And those that are called sit here right now. Die berufen sind hier jetzt. Why say He justified you? And because He brought you supernatural justification and you are not guilty. Und weil er eine übernatürliche Gerechtfertigung gegeben hat, you have qualified by the blood of the Lamb. Bist du gerechtfertigt? You have qualified by the blood of Jesus to receive the glory of the Father through the Son. Um die Herrlichkeit des Vaters durch den Sohn zu bekommen. I said glory is on your head right now. You are not wearing a thorn of crown. Du trägst keine Dornenkrone. The glory is on your head. Die Herrlichkeit ist auf Jesus carried your thorn. Jesus hat deine Dornen. He carried your curse. He carried your shame. Er hat deine Schmach. He carried your reproach. Er hat deine Schuld. He carried all your plight. All deine Schuld. Every disaster. Jedes Desaster. Every catastrophe. Jede Katastrophe. He carried them on His head. Er hat auf seinem Haupt in the form of a thorn of crown. In der
Form einer Dornenkrone. And so you can have a free head. So dass ein freies Haupt. A head that carries the glory of God. Ein Kopf, der die Herrlichkeit Gottes trägt. In John chapter 17 verse 22. Johannes Kapitel 17 Vers 22. Jesus Christ said, put on the screen. Da sagte Jesus. John chapter 17 verse 22. Johannes 17 22. Jesus Christ said. Jesus sagte. John 17 22. Be a little fast for me. And the glory which you gave me. Die Herrlichkeit, die du mir gegeben hast. Jesus Christ was praying. Jesus betete. This John 17 is the Lord's prayer. Johannes 17 ist das Gebet des Herrn. Our Father is not the Lord's prayer. Das Vaterunser ist nicht das Gebet des Herrn. Our Father is the model prayer. Das ist ein Modellgebet. But this is the Lord's prayer. Das ist das Gebet des Herrn. This is Jesus' prayer. Jesus Gebet. He prayed this prayer before he died. Er hat dieses Gebet gebetet, bevor he er starb. And you were talking to the Father. Und er sprach zum Vater. He said, and the glory. Die Herrlichkeit. Because all have sinned and fallen short of the glory of God. Denn alle haben gesündigt und ermangeln der Herrlichkeit Gottes. But the gift of God is eternal life through Christ Jesus. Aber die Gabe Gottes ist ewiges Leben. So Jesus said, and the glory which you gave me. Und die Herrlichkeit, die du mir gegeben hast, I have given them. Habe ich ihnen gegeben. That they may be one. Damit sie eins just seien. As we are one. So wie wir eins sind. Jesus Christ took the glory from the Father. Jesus nahm die Herrlichkeit vom He Vater. Came down from heaven. Kam vom Himmel. And he mounted a cross to die for you. Ging ans Kreuz, um für dich zu sterben. He made sure that he would transfer the glory of God upon you again. Und hat festgestellt, sichergestellt, dass er die Herrlichkeit Gottes erhielt. Because before he died, men have sinned and fallen short of God's glory, the kabod. Denn bevor er starb, da haben die Menschen gesündigt und haben ermangelt der Herrlichkeit Gottes. Men have fallen short of the Shekinah of Jehovah. Die Menschen haben ermangelt die Herrlichkeit Gottes. Jesus took again the Shekinah glory. Und Jesus nahm diese Herrlichkeit. He took the heavy one, it's called the kabod. Er nahm dieses kabod. The heavier glory. Diese Herrlichkeit. Shekinah is a little light. Shekinah ist ein bisschen but leichter. But when it's a kabod, talk about the heavy glory of God. The one that comes to come walk. Von kabod, dann reden wir von dieser schweren Herrlichkeit. Jesus took those glory. Jesus nahm diese Herrlichkeit. Place them on your head. Legte sie auf dein Haupt. He said, I have given them. Und er sagte, ich habe sie ihnen gegeben. Jesus did not say, I will give them. Jesus sagte, ich werde es ihnen Jesus geben. Jesus did not say, I will think about it. Und ich werde darüber nachdenken. Jesus did not say, I will plan. Ich plane. He said, I am giving them the glory you gave to me, Papa. Sondern er hat gesagt, ich habe ihnen die Herrlichkeit gegeben. So if you are sitting here, wenn du hier sitzt, and you don't believe that you have the glory of God, glaubst du, dass du die Herrlichkeit Gottes hast? Then there's something wrong with your theology. Dann ist etwas nicht in Ordnung. There's something wrong with your understanding. Mit deinem Verständnis. If you don't understand, wenn du nicht verstehst, Satan will keep you still a lame. And somebody who is dwindled in knowledge. Dann würde ich dir Satan festhalten, sodass du kein Wissen hast. God wants you to know that he has already died 2000 years ago. Gott will, dass du weißt, dass er es bereits getan hat vor 2000 and Jahren. Christ came to die 2000 years ago. Und Christus kam, um zu sterben vor 2000 and Jahren. The glory und die Herrlichkeit, which the Father gave to him, die der Vater ihm gab, he has given the glory to you. Die hat er dir gegeben. So the glory is with you. Die Herrlichkeit ist mit dir. And somebody who is ignorant says, where is the glory? Und jemand, der sagt, wo ist die Herrlichkeit? Where is the glory? I can't see. Die Herrlichkeit, ich kann sie you nicht sehen. You can't see because you are blind. Du kannst sie nicht sehen, weil du blind bist. But if you have faith, aber wenn du Glauben you hast, will see it. Dann wirst du sehen. Because we don't walk by sight. Denn wir gehen nicht we walk by faith. Glauben. And faith can see. Glauben kann sehen. And because you are not wearing a thong. Weil du die Tone nicht or crown on your head. Dieser what you have right now. Was du jetzt hast. The eye cannot see. Das Auge kann and ear has no head. Is the glory of God upon you. You can take it by faith. Die Herrlichkeit Gottes auf dir. Without faith you cannot receive nothing from God. Ohne Glauben kannst du nichts von Gott empfangen. If you have a little faith right now. Wenn du ein bisschen Glauben jetzt you hast. You begin to feel the glory on your head. Dann wirst du die Herrlichkeit auf deinem Haupt you will feel fühlen. That crown. Du wirst diese Krone fühlen. Glory of Jehovah. And this is what you are wearing right now. Und das ist, was du jetzt now I'm talking to kings. I'm talking to princes. I'm talking to princesses. Because there's a crown on your head right now. The crown of glory. Jesus died for you. He took away your sins. His blood made an atonement for your soul. You are not guilty. I say you are not guilty. You are not guilty of the past. You are not guilty of today. You will not be guilty tomorrow. As long as you abide in him and he in you. He has given the glory. And as long as the glory is with you. You have nothing to be afraid of. Understand. Do not just let this Passover pass over you and still the same as you were yesterday. If you have the mind that you are celebrating Easter. Wenn du die Gedanken hast, dass du Ostern feierst, you will find yourself becoming an Easter boy. Dann wirst du zu einem Oster- and an Easter girl. Ostermädchen. But if you know that it's a Passover celebration. Aber wenn du weißt, es ist ein Passafest. We are celebrating the Paschal Lamb. Wir feiern dieses Paschal Lamb. This is a Paschal festivity. Dies ist ein Paschal Fest. This is the Passover service. Dieses Passafest. Where the blood of Jesus on the cross of Golgotha. Wo das Blut von Jesus am Kreuz von Golgotha. That blood has dropped. Dieses Blut ist getroffen. And Bible said that day when the blood dropped naturally on the earth, Bible said the earth shook.
Und die Bibel sagt, dass als dieses Blut auf die Erde tropfte, da war ein Erdbeben. Because the power in the blood. Weil die Macht in dem Blut. Too much for the earth even to contain it. Zu viel für die Erde, dass sie es aufnehmen kann. When Americans got angry. Als die Amerikaner böse wurden. Mit der ISIS. And they decided to attack them. Und sie entschieden, sich sie anzugreifen. Around Afghanistan. In Afghanistan. They couldn't drop a blood. Konnten sie kein Blut werfen. Because they don't want to drop their blood. Denn sie wollen ihr Blut nicht werfen. And they will never drop their blood. Und sie werden ihr Blut nicht werfen. For what reason? Aus welchem Grund? They drop a bomb. Sie haben eine Bombe geworfen. Moab. Mother of all bombs. Mutter aller Bomben. They drop a bomb. They call the mother of all bombs. Sie nennen diese Bombe Mutter aller Bomben. Then they will drop the father. I think the whole earth will finish. Und an dem Tag, wo sie den Vater werfen, ist dann alles zu Ende. Massive ordnance air blast. And they drop it there. And according to the witness, said the earth shook. Und die Reporter haben gesagt, die Erde erzitterte. The bomb spread from almost 1 to 5 miles. Von 1 bis 5 Meilen ist es weit radius. In einem Radius. And the earth shook. Die Erde zitterte. They said the windows got splitted. Die Fenster zersplitterten. That was the Moab. Das war Moab. The blood of Jesus. Das Blut Jesu. Is powerful than Moab. Ist mächtiger als Moab. The blood of Jesus is powerful. Ist mächtiger. The American Moab only shook the earth of the Afghanistan. Die Amerikaner haben nur die Erde der Afghanen. The American Moab only the earth. Hat nur die Erde. Or the rocks or the mountains of Afghanistan. Die Berge von Afghanistan erzittert. But the blood of Jesus. Jesu. It will shake the foundation of darkness. Nur das Fundament der Finsternis. It shook the kingdom of darkness. Der Finsternis. It shook the underworld. Der Unterwelt. It shook the Tartarus kingdom. Der Tartarus kingdom. It shook the throne of the principalities. Der Throne ist der Mächte. Satan could not sit on his throne no more. Satan konnte nicht mehr. He fell down. Es runtergefallen. They collapsed. Because that blood, even it opened the graves. Bible said those that were dead, they all came out of the grave. What a power in that blood! What a power in that blood! I say any curse, any incantation, any enchantment, any juju that has been orchestrated against you, I say that blood will bomb it. I say there shall be a bomb blaster, the nuclear bomb of the blood of Jesus. May God bless your powers of darkness. God bless the powers of darkness and set you free. I command that the blood of Jesus will be your voice. Because you have tried it and it has made it to be too rascal. Because you thought you can do it on your own. You are using human understanding to survive this earth. So many good have become rascals. They become dirty. They are not clean. Sie sind nicht sauber. Die Gedanken, Herzmotiv. But when the blood is speaking for you, because you submit to the blood, they say, Lord, speak for me. Lord, speak on my behalf. He said, the blood of Jesus. The blood will speak better than for you. It will speak for your salvation. It will speak for your deliverance. That blood told the earth. Das Blut auf dieser Erde. And the earth could not. Und die Erde konnte the nicht. Earth shook. Und sie zitterte. I said the blood is for you right now. That blood has covered you right now. Today the Passover. Every poverty demon should pass over. Every spirit of poverty. Every spirit of reproach. Every spirit of shame. That which day and night, year after year, keep tormenting you. You are growing older and older and you feel disappointed because nothing seems to work the way you desire to be. So funktioniert, wie du es dir wünschst. If you have surrendered, wenn du dich unterworfen hast, say, Lord, not my will und sagst, nicht mein Wille, Herr, your will be done. Sondern dein Wille geschehe, when you say that one, wenn du das sagst, where you have ended, wo du geendet hast, Jesus, will begin. Jesus wird das beginnen. Because he says, I am the beginning. Wenn er sagt, ich bin der Anfang, when you stop, wenn du anhältst, because you can't go further weil du nicht anymore, weiter mehr gehen kannst, Jesus will take over. Dann wird Jesus übernehmen. He will take the baton from you. Er nimmt diesen Baton he für will dich. Run. Und er rennt. He will not faint. Und er wird nicht aufgeben. He will come to the end. Er wird zum Ende kommen. Because he is the Omega. Denn er ist der Omega. He who has begun a good work in your life, he will bring it to an end. In the name of Jesus, I want you to watch a 4-minute clip. Listen, if the blood of Jesus cannot heal you today and this year, I don't know what can help you.